Oras marita salut, mola temari tuani mola temari hita, pajupang dapat hita di Arion. Marsiajar mahita sian hatan di bata parsiajarat di Arion, Joshua na daulat rumang sian gombaran. Dibuka sepersejarah ton, na patuluhan taringa tu berita ni si Joshua, ya. Songon dia do, pada baru patandapon, ia si Joshua, ima si Musa baru nagabe gombaran sian Yesus Kristus. Barita ni si Joshua ikon doidota merhite gombaran tipologi. Perperangan na niulahon ni si Joshua ima gabe turi-turian perperangan nagabe turi-turian na arga di barita ni halak Israel. Tahini sandok perperangan on ima asa halak Israel tama mangingani tano perpadanan tano baga-bagai. Na diisi na sida manjakon teat-teanan naung di mangmakong di bagasan dame. Jala pajongjokon sada bangson na baru diojakon di atas hata ni patik ni debata. Donge aka panurat sian pada Nairobi, songon si Jesaya manggambaron ng dohot ulaon ni Mesias ima, taringatun na mambagihon partalian na sida, aka partalian na tarulang, tu bangsoy marhite na mamboan, turi-turian na sarupa na jujot di bahen di bugasan buku Joshua. Songon si Joshua, ulaw na mambagihon tano partalian tu halang Israel. Suang-songan idon ng Mesias na digambarhon ima si Joshua na baru mangalihon partalian haporsiaon tu halak Israel na baru. Jadi mulai jahat itu di bukasan Hebertolu ayat pitu satu Heber opat ayat 10 sada. Songon dia ada itu gambaran di pada yang baru berengota marhite hatani apostol Paulus. Songon dia ada itu si Joshua nagabe sada gambaran ni Yesus Kristus. Di hatani di batani dok. Di bahini songon nanidok niton di perbadiai sadarion di nabinege muna suarana unang mapapirhamu rohamuna songon nasida natakangi di ari pangunjunan di halongonani. Berarti on akan natakangon na di halongonan berarti Israel ya. Matahon hamoma dia 12 matahon hamoma lihat kadongan sotung terdapat menangi sepe sian hamu rohana jahat na soporsea na manundali debata na mangoli. Soso taringat tu bangso Israel. Dohot Israel na baru Israel partondion asa tamatahon maakan na denggan. Sotuk terdapat dihitain na karohana jahat na soporsea na manundali debata. Bahasa alana lobi jorbut dongolu ni na manundalhon debata. Ise don na patakang rohana di ayat 10 dok. Ise don na patakang rohana atik pe di BGI da saluhut na sida na tumanadikon tano Mesir tinogihon ni si Musa. Jadi saluhut na tinogihon ni si Musa akan napatakang rohana na sida dang bongot tu tano kanan. Mulai tajah di Heberopat ayat sada di bahini biar marhatta unang songon na tading lahu masuk tu paradianata. Jadi paradianata di sana dong dua sada paradianan ima tano kanan
na paduahan paradianan ima ari paradianan ya. Ayat 2 aido do tu hita di baritahon. Ay nabongot do tu paradianan ni nabongot tu paradianan ni do hita anggodung gabe porsea hita songon nani doknai. Jadi mau nga porsea hita bongot mahita tu paradianan naung ni baga-bagahon ni debata. Tano paradianan dohot ari paradianan. Ya. Donge maradian madebata di hari papituhon ni. Oh, lau bongot tu hari paradian ima hari papituhon ni. Songon debata naung maradian sian saluhut ulaun. Lihat 5 sadarion di Nabi Nagemuna suarana unang mapapir hamur-hamun. Diulakon pandohon nakin na di Heber tolu ayat pitu dohot walu, sonari Heber walu ayat Heber opat ayat walu namandok asa pitu tong unang papir hamur-hamuna ya. Sadarion. Di Nabi Nagemuna bariton asa di lehon marohana. Ya. Nah, ayat pawaluhon ay out si Joshua pabongoton na sida indang hatahonon na be di pudi ni taringot tuari na asing. Nah jadi kurang lebih halak sanari na makirim na konadong pabotohon arina asing. Alay nunga tabereng di persijalton ia di batape nunga maradian di hari papituhone jadi hitape bongot mahita tu hari paradianan nih. Ya. Jadi soalnya si Joshua, si Musa, jengok nasi datang hari paradianan ini. Memang ya si Musa dak sahat tu tanah paradianan ini. Alai maradian mai banda di atas ni gunung Nebo. Alai si Joshua mana manugihon bangsai bongot tu tanah parpadanan. Di bahene di bahene adong do hirimon paradianan sabat di bangsa ni debat. Mulai sian panapaon saat di padan Nairobi saat di padan Naimbar. Adong dope si hirimon dihita ari paradianan ni bangsa ni debata. Ima ari papituhan ari sabat ni Jehovah. Atau alani tengok masongan dia do tutu si Joshua on gabe sada gombarin ya. Aka panurat sian pada nembaro patuduhan godang barita sian perhobasan ni Yesus Kristus namarhadomuan dohot ulawan ni Joshua. Songon si Joshua borhatu tano kanan dung 40 tahun di halongonan songon i donang dohot Joshua rumang sian gambaran ima Yesus bongot tu parhobasonna di tano ondung 40 hari mana di halongonan. Ya. Sebenarnya bangsa Israel 40 hari yang boinian selamat alai taberang nasional Yesus 40 hari di halongonan merpuasa ya Matius 10 ayat 10 pitu. Di bahani marhite pandidionna Yesus di patandahon sahalak parporang ni di bataha lahom marhite ngolu nagok pangoloyon. Jala rodin namate pajong joko parporangan ni di bata manaluhon hagogon ni parjahat. Nakpeidaon sirana talu Yesus ala namate alai hamatian naido dalan na manaluhon huaso ni parjahat huaso ni si bolusi. Ngolu dohot hamatian na di hau pinor silang mamboan hagaleon panang hatatalu ni sibolis. Manguluhan parporangan dopang aka musuh ni pertondiota. Lawa mangalehon hasonangan pertondion di aka bangsono. Jala mangalehon partalian tu nasida aka naung tinobus ni debata. Kita matutu sonari bangso nauk pinilit. Bangso nauk tinobus ni debata. Jadi lihatan naman do nakin taruli di paradianan.
Dia adalah patana taruli di paradianan, di naung binahani Kristus dihita. Taringot tu haluan panubusian. Jadi ada tu akan na porsei do bagai-bagai manangis na porsea na taru lima di parpadanani atau ngalani sadarion. Sadarion di nata BG suara ni di mata marsite sian hatana unang mata papir rohata. Out si Joshua pabangotan hita ndak katahanon na bedi hita ari na asing. Ay di bahani adong do hirimon paradianan sabat. Paradianan sabat ari papituhon. Ari paradianan ni Jehovah. Ari sabat ni Tuhan debata. Ndada ari sabat ni halak Israel. Ima si hirimon ni bangsa atau makiri mahita di si asa gabe partinian mahita di baga-bagai. So ni masa ni persejarata sayang giat ma ta jakon songan dia parangoluan ni si Joshua naga bisa ada gambaran ta ringot tu Yesus Kristus Tuhan mamasu-masu ita martang yang mahita. Malah tema Tuhan, diarion di dongan ihodo hami sahat di nama nakasiotik sian ruas ni hatam. Sian buku heber nama naringoti si Joshua na patuduhon sada gombaran. Ya, asa tong mamereng hami taringot tu Yesus Kristus. Na tong rotu portibion. Lahu patuduhon pelayanan na lahu manubus jon masih perdosa. Asa perjambar hami lingolus si saleleng mola tema Tuhan. Pasu-pasu mahami selalu pasu-pasu mahuriam sehat-sehat pada parmaraan. Jaga ramoti ariando borong Tuhan suruh-suruh kami mandongani kami. Asa sonak sehari-ribu amahami Tuhan. Semarganda maka hasil na niulani tangannya karena posomon. Asa marlas ni roh lama muji pasang apon gorni. Jala paringgas mahami Tuhan lama narsarhan barita na ulimi. Asa saha roh di sisik ni portibion salut umboto barita haluani. Omatang yang nami marti Yesus Kristus si paduahami. Amen. Koros marihita salut.